Рәсәй. Дөнья кимәлендә үткән гүзәл заттар араһындағы бәйгеләрдә башҡорт ҡыҙҙарын беҙ йыш күрәбеҙ. Милли костюмдар дефилеһендә Рәсәй данын яҡлаусы булараҡ башҡорт һылыуҙары сығышы беҙҙең республика өсөн оло мәртәбә. Әйтергә кәрәк, Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының ҡатнашыусы ҡыҙҙарының маҡсаттары ла төрлө. Әммә донъя подиумдарын яулау һәр ҡыҙҙың хыялы. Һәм был Һылыуҡай бәйгеһе хыялға бер аҙым ғына. Һылыуҡай конкурсы быйыл 28-нсе тапҡыр үткәрелә. Тәү тапҡыр гүзәллек бәйгеһе 1992 йылда Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры сәхнәһендә үтә. Ҡасандыр Өфө сәнғәт институты 4-нче курс студенткаһы Розалия Бикмөхәмәтова башлаған бәйге бөгөн Бөтә Рәсәй кимәлендә үтә. Ә беҙҙең баһалама ағзаһы Хөрмәтулла Утяшев уның алып барыусыһы ине. Был сараға килгәндә мин иң башланғысында торам. Ошо Һылыуҡайҙың ул яңылышмаһам 91 йылда булһа кәрәк, Башҡорт дәүләт опера һәм балет театрында булды һәм уның режиссеры Розалия Бикмөхәмәтова студентка үҙенең диплом спектакле, диплом эше булараҡ быны тәҡдим итте һәм ул беҙҙең театрда параллель рәүештә грим цехында эшләйен, гримерша булып эшләйен һәм ул мине Хөрмәт ағай ярҙам иттегәс, мин уға сценарий яҙышып һәм алып бардык. Беҙ икебеҙ алып бардык һәм был уның диплом эше булараҡ күренде һәм кем уйлаған мына шу башланғыс, мына нисәмә йылдар дауам итә һәм быйыл беренсе тапҡыр ул Рәсәй кимәлендә үткәрелә. Һылыуҡай бәйгеһе был юлы Өфө ҡалаһында, үҙәк зонаға инеүсе райондар араһында һайлап алыу туры. Баһалама ағзалары ҡарары менән Өфө Һылыуҡайы исемен Әзирә Зәһиҙуллина яуланы. Беренсе урында Ләйсән Хәйбуллина, икенсе урында Розалия Хисмәтуллина һәм өсөнсө баҫҡыста Диана Мөхәмәтханова. Бында килеп ҡыҙҙарҙы күргәс, тулғынлауым әҙерәк кәмене. Сөнки әҙерәк кеше булғас, үҙемде шанстарым күбәйә. Һаман да ышанып бөтмәйем. Бер тапҡыр еңгәс, тағын еңербеҙ тип уйлайым. Бөгөн иң көслө, иң дәртле, иң маһир ҡыҙҙар йыйылды. Финалға үтеүсе Рәсәй төбәктәренән 11 ҡыҙ бар. Тимәк, жюри ағзаларына икенсе этап. Финалға һайлап алыу турына үткән 23 ҡыҙ араһынан 9 ҡыҙ һайлап алырға кәрәк буласаҡ. Бүгенге сара бик матур бара һәм икенсе турҙа ысынлап та бик көсөргәнешле бәйге буласаҡ, сөнки бар ҡыҙҙар да шул уҡ Мәскәүҙәге региондарҙа еңгән һәм төбәк ара конкурсында еңгән ҡыҙҙар бер-береһе менән көс һынаша. Ул әлбиттә бик теге ҡыҙыу барасаҡ. Беҙ инде белмәйбеҙ хәҙер жюри ағзалары менән матур итеп баһаларға тырышасаҡбыҙ, әлбиттә. Барлыҡ ҡыҙҙарға ла мин тик уңыштар ғына теләйем. Ҡаушамаһындар, үҙҙәренең көстәрен һынап ҡарарға килгәндәр бит, шуға күрә үҙҙәрен йыйып тигәндәй бергә тик яҡшы яҡтарын ғына күрһәтеп, матур итеп сығыш яһауҙарын теләйем. Үлем хәбәрен ишеткәс, бик шомланған. Үлемде берәйһе күрмәй булмаҫ. Йәнле ҡош-ҡортто йыйҙырып, һорашырға кәрәк. Йәнбирҙе ҡорт янына барса ҡоштар һәм йәнлектәр йыйылған. Мин үлемде табыуҙан бер дә ҡурҡып тормайым. Әммә тотоп биреүгә һис ҡасан да күнмәйем. Ҡарт булһам да был эштән мин бер үҙем баш тартам. Ҡыҙҙарҙың барыһы ла тиерлек студенттар. Араһында буласаҡ филологтар, менеджерҙар, продюсерҙар, табиптар, инженерҙар бар. Шулай да бөгөн уларҙы бер маҡсат берләштерә. Ә кем финалға үтер? Традицион һынауҙар, визитка, дефиле һәм ижади сығыш. Күрәһең, Һылыуҡайҙар икенсе турға ныҡлап әҙерләнгәндәр. Һәр береһе баһалама ағзалар янында үҙҙәрен ышаныслы тотто. Әлбиттә, баһалама ағзалары өҫтөндә яуаплылыҡ ҙур. Рәсәй кимәлендә үткән бәйгегә финалистарҙы һайлап алыу еңелдән түгел. Жюри ҡыҙҙарҙың башҡорт телендә аралашыуына, үҙҙәрен сәхнәлә тота белеүҙәренә, һәләтле, һөйкөмлө булыуҙарына ҡарап һайланы.
Шулай итеп, финалда Аймара Нафикова Силәбе өлкәһе, Гөлсирә Рәхимйанова Свердлов, Гүзәл Назарғолова Пермь крайы, Лениза Солтанғужина Ырымбур, Эльвира Шаяхмәтова Хамар, Лилия Арсланова Татарстан, Диана Байназарова Ленинград өлкәһе, Азалия Амирова Мәскәү, Регина Яҡупова Ҡурған, Алтынгөл Бикташева Ханты-Манси автоном округы, Линара Нурмөхәмәтова Һарытау өлкәһе, Шәүрә Яхина Сибай, Диля Вәлиева Мәләүез, Юлия Әбайдуллина Силәбе өлкәһе, Эльвина Әхмәтова Яңауыл, Надгөл Ғәлиуллина Балаҡатай, Айгүзәл Исхакова Борай районы, Ләйсән Шығайыпова Учалы, Зарина Вәлиева Мәсетле районы һәм Розалина Ибраһимова Көйөргәҙе районы. Әлбиттә, мына ошо пандемия ситуация беҙҙең эшкә ниндәй ҙур корректировка кертте. Ләкин беҙ туҡтаманыҡ һәм бөгөн Аллаға шөкөр, мына бөтөн Рәсәй буйлап үтеп сыҡҡандан һуң Өфөләге ярым финалға үткән беҙҙең Башҡортостан сибәрҙәрен беҙ тағы бірде сара аша үткәрдек һәм мына беҙҙең бөгөн көндә 20 финалистка бар. Һәм бик шатмын, бөтәһе лә ентекле рәүештә әҙерләнгәндәр. Тел яғынан да, рух яғынан да, мәҙәниәт яғынан да һәм әйтергә кәрәк, һәр береһе үҙенең ырыуын белә, һәр береһе үҙенең атасын белә һәм үҙенең ағасын, үҙенең тамғаларын белә. Миңә бик шат. Мына конкурстың иң төп маҡсаттарының береһе әлбиттә ул беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙҙы киләсәктә милләт әсәһе итеп тәрбиәләү. Мына шул яғы әлбиттә беҙҙең килеп сыҡты һәм мына Аллаға шөкөр тип әйтәм. Алда ҙур эштәр тора. Беҙ бөтөн Роспатриоттың булған тәҡдимдәре менән, правилалары менән эшләйәсәкбеҙ һәм 3 декабрь көнө беҙҙең бөгөн көнгә планлаштырылған онлайн форматта телевизион шоу буласаҡ. 19 ноябрьдән алып, улар Өфөлә йәшәйәсәктәр, көн һайын репетициялар барасаҡтар. Әйткәндә, быйыл беренсе тапҡыр беҙ репетицияларҙан тыш башҡорт теле дәресен индерәбеҙ. Уны беҙ матур итеп, наҙлы ғына итеп, һылыуҡай теле тип атаясаҡбыҙ. Һәм көндә занятияларҙан һуң беҙҙең ҡыҙҙар төрлө мастер-кластар аласаҡтар. 3 декабргәсә финалға үтеүсе һылыуҡайҙар Өфө ҡалаһында Азимут отелендә йәшәйәсәктәр. Алда һылыуҡайҙарҙы оҫталыҡ дәрестәре, төрлө һынауҙар көтә. Республиканың иң һылыу ҡыҙы кем булыр? Кем тажға эйә булып машина отор? Тиҙҙән.